Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nagpailingad itinagan a roda, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagleng Tibuyan iti Taiwan, Teresita Dukusin iti Hong Kong, Emelita Bayongan iti Hong Kong. Belated happy birthday kanimanang Virgie Orduña from Linda Almendra iti Hong Kong. Shout out kada Jonah Bal iti Hong Kong, Nard TV, Grace Rodriguez kan Brian Ephraim Lumboy. Ate Yolanda Ramos dita Saudi Arabia from Gina Lintele iti Hong Kong. Family Astrero kan Leonador family from Daisilin Astrero dita Villaflor, Cagayan. Gadayos family, especially Noemi Gadayos from Manny Corogan iti San Pedro, Tumawini, Isabela. Dagiti kids ko nagagat nga agiskwela iti St. Louis High School of Balatok. Iso da Kenneth, Princess, Queenie kan Francine Odluz from Marilu Odluz iti Hong Kong. Advance happy birthday Jamie Rose Avesilia from Mama Rosemary Villaseñor iti Malaysia. Kadagiti padak asumubsubaybay kadagiti uploadsyo kan parents ko ada Carmelito kan Ofelia Asuncion iti Kabatuan Isabela from Jeremy Asuncion iti Saudi Arabia. Advance happy birthday Gelmar Cadoy from Mama Grace Cadoy. Belated happy birthday Gia Cassandra Yanggod dita Ilocos Sur from Mama Zoraida Calumente Yanggod. Shout out kada Mary Jane Pigaw iti Dubai, Kathy Malana iti Hong Kong, ni Rose Cablayan kan Novelin Kodjamat. Ni Kumarek a Mary Rose Pasqua kan JV Ann Arban from Maricar Besas. Advance happy birthday Princess Rislin Malsi Bautista from Mama Eve Bautista. Shout out ka ni Gina Lagua from Jasmine Rivera iti Qatar. Friend ko ani Fina de los Santos nga da iti Dubai from Ralph Bantolino. Nilakay ko Let Concordia, anak mi ada Miles kan Maris. Ni nanay ko nga agpalpalaing iti sakit na. Ni tatay Roman, kabsat ko ani Richard kan Ipag Perla from Maricel Concordia. Makablaawan pa iti Dupaya family dita San Antonio, Lalo, Cagayan. Kan anak ko ani Marian Baloran from Lenny Dupaya. Shout out kada Journal ni Mel, Jane Laiko, Corazon Gasmin, kan Carmina Amod iti Norway. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Roda. Dear Manang Emmy, Roda ko malatan ti iyawag mo kanyak. Kat amin dagitinagan nga inusar ko dito'y surat ko, binaliwa kon. Dispensaran dakmet ko no jakon inlanad ti address ko. Tadyak lang amin kayat nga adda rumso aparikot, no bilang laeng taadda makangeg iti inak isalaysay a makaamam mo kanyak. Di makelak iti rigat manang, tanasapaak anaulila. Makapaladingit nga ibaga, adagiti kakabagyak anam na maek nga isu kumati mangandingay kanyak. Isuda pa'y tinakarkaro anang imamag kanyak. Kadagidi panawan, akasapulak kumati makabinadang ko iti biyag. Naimbaglakit di manang, taadagayem ko nga iso ti kanayon apagkamangak idi. Ken iso ti nakariknaak iti panangandingay akasapulak launay, kadagidi apanawan. Narabyan ka manin anagawid, Roda. Nagkapkap po manin aya. Sa dino pa'y kumatonet, nanggadak Ay na, Roda, namin anon nga imbagak kun ka. Idyam ti mailumlum iti saan anasaya at atrabahom. Pakaisagmakam da ita. Tonet.
Amo ka saan la a waitress to ubram iti dayja a pagiinuman. At tapay sa bali. Roda, ato mo't tilimpyo a panggadan Tonet, amumot noan niya tinaglabasak. Noan niya ti pakasaritaak. Saan ka nakaadal? Kasano ko maamadaanak itilimpyo a panggadan ngay? Ay na, saan arason dayta? At na daw pa din nakarkaro ti sitwasyon dangam sika. Nung makatagad damat iti nasayaat. Pasensya ka na nalabusak nga agsasao. Ngam isaksakit ka laang. Diyak kayat nga at dapay ang maisagmak ka. Gapo iti saan alimpyo apang gadam. Talaga kinarirmon anya si Karoda. Ha? Anya ka di man nun ditang ibagbagayo, Uncle. Oh, di ka man agindide. Sayat. Ha? Talaga nga imbabain mo ti pamilya tayo gapo iti kinasayat mo. Mabalin ka di, Uncle. Sardengan dak ko man. Sipod na gawanan dagiti dadakkel ko. Sanda kun asinardengan apakpakitaan iti saan anasayaat. Gapo ta saan mo ta nasayat at aramida. No kaya't yugayam nga agbalinak anasayaat. Di saan dak ko mga inmamag. Na, agasam ta papasulan na kami pa'y gayam. Ay talagang awan maon. No kasano ti kinaalas ti aramid mo, isumot la ti kinaalas ti ugalay. Namin anumat ngaminan nga imbagakan ka. Sursurum lang ang ag-manicure, pedicure. Ag-pokis kan amin na trabaho iti parlor, beautician ka laangan. Natantanok pa di ta trabaho. Amumot nga inka gumaak. Ngam talaga siguro asaan ko alin niya dayta. Roda, Tunet, maawatan na kumamot. Tanodyak sinarek ti panggadak ita. Amano awanak matan ito'y abiyag. anya? Ay di ka man? Anya nga awan ka nasasawam? Talagamat. Nangalaak ko mga iti binusbus ko. Iti inaramat ko nagbiag. No jak inturturad tinanggad iti kunam asaan alimpyo. Iso adinak mat siguro mapabasol to net. Kan may sa, awan ti sa bali at tao ama agrabyado iter aramidak. Kasano ko mga ibagam nga awan ngay? Di mo ka di mapanunot ti pamilya dagiti... apa yan? Jak amo. Nagalasam ti Roso. Anya? Ay, sos sa bali daytan. Mapan ka pa iji banyo. Iji ka nga agbakwar. Kalpasan na, agpalis ka, takuyugan ka iti doktor. Anya nga ita? Positive. Kaluabulan ka na masikog. Tonet. Asino nga ita titudwam nga amaday tada iti saklot mo? Tonet. Ay na, Roda. Dayto yung ti bagbagak. Nakarkaroon nga agbali na komplikado ti amin. Nakarkaroon nga imamagda kadagiti kakabagyam. Ti sabali at tao. Anya ti aramida kita, Tonet. Mariribukan na ka. Diyan ka mo no anya ti aramida. Roda, adaak dito agayim mo. Saan ka abaybayan? Si dadaan na kamang tulong kan ka. Nang runa itatakastan ti kasasaad mo. May salay nga ba nagtikid dawag? Pang-aasim ko matasarde nga mo ti saan alimpyo apang gadam. Day talang tikid dawag. Uray ba iyan ni Tonet a best friend ko man ng Emmy? Di nakpulos binaybayan. Kadawyan pa'y nga iso ti makakaamo iti amin iti pagnanaadan mi. Aklunak apamaranglaang ti panagwaitress ko iti pagpapaayak.
Ngamket di, agpabpabayadak para iti apag kanito aragsak. Ngam kastay kunada nga ruden, no nagtaod iti saan anasaya at ti kwarta, arig na alumabas laeng iti dakulap, ket agpukaw ton akas laangin. Isu siguro asa anak mo't apulos, a makaurnong. Iti saan aninamnama a panagsikog ko, ni manantunet ti nakakaammo iti amin, ket kas iti ninamnamak, nakarkaron a kinadurmendak dagiti kakabagyak. No saan la siguro agapo ken ni Tonet, amang no anya pa yan tinapanunot kong aramiden iti sikog ko. Ngam gapukan kwa na, impas ngay ko ti bunga ti saan anasayaat at trabahok. Kan gapumot lakan kwa na ikagumaak nga inidyan ti sigod at trabahok. Kat ingka gumaak laangan tinaglako-lako iti nagduduma a produkto a pagpapintas. Nadaras nga rod a nagtulid ti panawan, Manang Emmy. Mami, mabisina kon. Anya, kalkalpas mo lang ang anangan, mabisin ka manan. Mami, Mabalin ka di boyet, di naksi nga antas asikaswak dagiti order kanyak. kahit ko lang matimangan, mami. Kat mapankalatan mang kita iti mabalin mo akanon iti kusina di na kon istorbon pa ditoy. Sige, mami. Makapasurong. Kabaulan na mo ti mangalay ti kanan na. Ngamsi nga anak pailaang. Makapabwisit nga ubing. Rabi Intonet, di mo la ka din maipabigat ti ko ng mga ibagam kanya. Napatigda ito nga ibagak, girl. Nang runag at medyo mabayag nga awanak iti din na yung agi na. Ha? Ne, papanam Tonet. Inawat kong ti Jaya kanyak ti gayim ko. Ti trabaho iti balasiw taaw. Agabrod ka? Nabayagan nga awisin nak ti gayim ko at tulungan kiti business na fashion designing iti balasiw taaw. Kaya't kumuta mapaliwan ti aglawlaw ko. Iso nga manugot akon. Mano atawan ti kaadam iti abroad? Depende. No magusto ki Jai, mabayaganak basit. Hanggang no mauma ka dagos, ang mga no inumla abulan nga daki Jai. Ay. Iso kayat ka makasarita nga oray ko nam arabiin. Kayat ka abilinan. Nang runak at amok nga asitgan na kaday at tonyo. Ha? Kun may sa, nadnadlaw nga adayo tiriknam ka ni Boy at nga anak mo. Kat amok aga po day tayo agdadata kinapudno, ani Boy at kat bunga ti trabaho idi. Tonet. Laglagi pong kumaakanayon, Roda. Awan ti basol ni Boyet iti pan nakaitao na dito'y lubong. No adama nagdadata nagbasol, sika. Isa pang nga asim kumaha, ta iti kaawan ko, di mo baybayan ti anak mo. Ang mga naadadon tukit din ti oras mo ang makikuykuyog iti daydi at tonyo, ngam ti oras nga ipaay mo para iti anak mo. Naimbagmat no yung madayo gaya man da jaba yan. Ha? Apay akas tati ko nam, Tonyo. Masuro na kami kan kuwana. Man nakibiyang. Uy, saan mat? Nasingpot tupay ni Tonet. No saan agapukan kwa na, ang mga noan yan tinapagtang ko. Basta jak kayat da jatonet. Masuro na kan kuwana. Si Pana. Kamat. Gayem ko dayjay. Kaya rigan na nga isun ti pamilya. Kakaisuna a pamilya. Roda, siyak tirumbang nga ibilang mo a pamilyam. Tonyo,
Di na saya at Roda. Sumurot ka kanyak. Ada pa pananta. Ha? Sa dino? Di ka nagsaludsod. Basta sumurot ka kanyak. Ikari ka magustuhan ti papananta. Makapagaliwaksay ka ijay. Hawi, kanyat aramidam dito'y bastar daw. Kuha, Lolo. Mabisinak namin. Kanya kumatibibiyang ko numabisin ka ngay. Pumanaw ka dito. Dumawatak lang ito uran niya makan, Lolo. Pumanaw ka kunakman. Hindi nakman awagan iti lolo. Tadi ka kapkapin ano. Ha? Awan ti kabagyak a bastar daw. Kang runaan iti amay. Awan ti amok asayan. Akas iti inam. Asigurado nga isumot lati malam. Pumanaw ka! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Wen manang Emmy. Saan apulos ang nagbaliw ti trato kanyak dagiti kakabagyak? Iso kanayon abilinak ni Boyet nga anak ko. Asaan laangan nga umasidag kadakwada. Tapno saan da a pagsasawan. Ngam gaputa ubing pay ni Boyet, gagangay na nga umasidaglat ta kadakwada. Iso amasansan mo't nga ungtak ti anak ko. Nagtultuloy ti panaglakok iti nagduduma a produkto ti pagpapintas, ken ti panakirelasyon ko kanitonyo. Gapo ta nag-abroad ni Tonet agayem ko, pasaray mabati nga agmay sa ni Boyet iti dagusmi, nang runa no awan ti serret na. Ket iti naminsan a nagrana kami iti ulitag ko, kastoy tinapasamak. Saan ang nakaskas daw no dumakkel mo di anak mo nga agtatakaw si Kasaya? Ha? Uncle? Ay di nakman awagan iti uncle. Ta saan ka mo't akap-kapin ano buisit ka? Bagbaga ang di anak mo abastardo ah. Ta saan mapan iti balay kun saan nga umas asidag ka dagiti apok. Ta amangan no akaran na pay ida iti kinamalas ti panagbiagyo nga agina. Una yun ti kasta pa nagsasauyo. Kunamot lang nakadaldalos kayo una yan. Ay adayo mo't anadaldalos kami ng musika ah. Agdadata lang arunan ti kinarugit mo babae. Ebidensya de bastardo nga anak mo. Labsan kayo man laangan dito eh. Tama nga no jak pa'y makapagtepel kat no anya pa'y ti maaramid ko. Di yung ipilit ti umasidag ka na kami. Ta iti kaano man, saan da kayong to amaawat apulaw? Uuna ilakit din tinggiwat day tanga ulitag ko. Naglaing asumao. Atiw na pa'y ti babae, gapo iti kinalabid na. Di ka agnak na kamapulo! Di maglapingusan at nay ko! Namin anon ngay bagakan ka. Adi ka umas asidag ka nakwada. Tasyak ti ad-adda mababalaw. Ngam natangkan ti ulong. Awan mo titakas nga raramidag na mapapanak idayan da lolo. Saan nga rod amabalin amapan ka ijay? Takagurgura da ka. Di mo ka di maawatan day ta, ha? Mami! Day titandaan ang Boyet. Maminsan pa'y amaamwak nga umasidag ka kadakwada. Agalwad ka kanyak. Saan ka laungan alapigusan? Tandaan am day ta. Sige, adanas ka na papanak. Agtalinad ka di balay, ha? Di ka rumrumar. Iti ka nito asukiran nak. Agalwad ka, Boyet. Agalwad ka. Ay, narabyan ako na. Nagdagulit mo't kami ni Tonyo. Di nakitin kaya tapalubusan nga gawid.
Kaya't na nga umyanak iti ayan na. Naimbaglakit din ta pinalubusan nakmatlaang. Marik na ka napatagak ka ni Tonyo. Siguro, nawala ti anak ko iti kinabalasang ingkalay sa anabon. Iparpartak ko pa iti magna. Taas. Apay anak ka ti tao di tadagos mi. Adapay ambulansya. Diyos ko, apay nga tan. Darasag ti mapan di tadagos mi. Anyat na pasamak dito eh. Apay nga da kayo dito eh. Ay na, naimbag ka da ka Roda. Ti anak mau, na kuryente. Anya, itay lang nga adda tinakadlaw. Tabas daw dagiti tanod. Tara kasipsip nga dito'y dagusyaw. Idi nakita na, nakadasa yan iti datar ti anak mau. Diyos ko! Tanda di nagsasaluno kayo lang ka nagiti inawagan da kapitan a rescuers. Kitaan da ka naw, lumaispad da kay ti anak mau. Diyos ko! Boyet, anak. Ano yan din napasamag kan anak ko. Boyet. Nakasalsalunat ka lang nga pinanawag. Inungtan kan dinangran ka pa'y. Ngamita, tantanawagak lang ang tibangkay mo, anak kalungon. Anya na nagkasang dito yan na pasamag, anak ko. Noamog lakas to'y pagbanagap. Saan ka lang kumana pinanawan? Nagtali na anak lang kuman dito'y balay. Sana ba nila kuman ngayon nungungtan ka? Ngamti gasto ya bangkay kay tanakasarsarita ka. Diyos ko! Abayan na pasabag na ito'y. Nagano sinagkuranga kiti anak ko. Ambok ang kontra itinakam ko di pandagay tao na. Nga may kagkagumaakmat nga aklunan ti amin. Gaputa amok matasyak ti ayan ti kamali. Nagsamda ito yan ang pasamag, Diyos ko. Nagsam. Nalabit nga ado tinang ipagarop, apamaranglaeng ti amin a kinaliday, ken panagluak itinakana, idinakamasayag ti anak ko, manang Emmy. Ngem iti kaunggak, talaga nga umukuok ti sakit a marikriknak. Podno asaan ko aplinano ti amin, ididimtang kanyak ni Boyet. Ngem talagamot nga ikagkagumaak nga aklunan ti amin, ken ipateg day di anak ko.
Saan la aday di anak ko tinapukaw kanyak itiday di akan nito manang Emmy. Taapaman anaamuan nito net agayem ko tinapasamak. Ingka gumaan na tinagawid. Kat imparupa na kanyak tibidot ko. Kalpasan na. Imbaga na alipatag kanon agayem. Gaputadyak na tungpal ti kakaisuna abilin na. Sakbay anapan iti balasiw taaw. Dagitimot kakabagyak. Ammo kasasawendak iti liklikodak. Ngamjakon ida tinutupan. Tauray pa'y aramidak ti kasta. Napasamakan ti amin. Kat saan kon tumatlaangan ama isubli ti biyag day di anak ko. Aklunak nga aging gaitamanang, sidsidirak pa'y laang ti bagik. Taagdada taagapu iti panagkurang ko iti anak ko. Iso anasapa anapukaw iti danak. Ngamjak tupulos mauma amang ikarkararag iti apo. Asapay lakuma. No sa dino man ti ayan ti anak ko ita. Mapakawan na kuma iti adu a nagkurangak kenkwana. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Roda. Roda, kinapudno na. Jak amu ti sarita at kabayatan abasbasaan, kanyar aramidan mi iti script ti padas nga insalaysay mo. Aklunak pagayam ko, uray siyak, nalaos ti panidir ko kan ka, gapo iti napasamak. Ngamkas kan ka, amok asaanan ang maisubli ti amin nga uray pa'y nga taiparupak kan ka ti bidot mo. Panunutan tayo laangan analabit. Iso anasapa nga imbabawi ti namarswa ti bulod abiyag ni Boyet. Katapno saanan ang makapasarpay iti nakarkaro manipod iti sabali. Kang ronaan ken ka, mismo nga inana. Itultuloy mo nga rod nga ikararagan ti anak mo. Tapno agulimaken iti sadino man nga ayan na ita. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan ahana, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Greetings to dear Ana Rose Palma and Jonah Bal. Ken happy birthday ken ni Gian Calomente, ijay Aritao, Nueva Vizcaya, from Zoraida Calomente yang good iti Hong Kong. Greet ko man ni dear Zoraida, Ana Rose Palma, Black Lady Shadow from Jonah Bal. Ni Mother Liway ken Francis Agurin, di Tadagupan Tabok Kalinga.
Daddy Tomas kan nilakay ko ani Dondon Udlus ti Tabalatok, Mines, Benguet. From Marilu Udlus. Ti pamilyak ni Marvin Mangrobang kan anak mi ada Ashley, Mike, kan Janelle from Mary Jane Mangrobang iti Hong Kong. Shout out pa iti Viernes, Juliana Asuncion kan Pabilin family. Kastamat ni Patricio Cadoy iti Mountain Province from Jonalyn Pabilin iti San Quintin, Pangasinan. Happy birthday ka ni mother ko Elsie Parocha from Lian, Mananghaya iti Hong Kong. Ni Maymay, An-An, kan Shishi, kan pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Kathy Malana. Makablaawan pa idasyon ni kan Edgar Galera di ta Alba, Baggao, Cagayan. Jonalyn kan Francine Derrick di Talasam, Cagayan. J.R. Derrick, Chloe kan Cyrus, ni Manang Marisa Marinas and family dito'y Alcobar. Rowena Suelo kan Mylene Santiago and family. Kastamat ni Bing, Carlo, Rick, Brandon kan Manang Edna. Advance happy birthday Chloe Joy Derrick from Juvie Galera, iti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out pa'y kada Levi Matias Guzman, Matias Ignacio kan Cuenta family, dito'y Annafonan, Tumawini Isabela. Kastamat ni Jaika Abigail kan anak na ani Jervin kan Justin from Julius Guzman. Makablaawan ni manang ko kan kabsat kong agad-adal iji Apayao from Jane Carmelo. Kan shout out dita Peru Lasam Cagayan from Lyra Senon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Hana. Dear Manang Emmy, may saak kadagiti nakarik na iti napalaos aragsak. Apaman anasarakak ti YouTube channel yo, apakangagan iti daytoy a programa. Ilingad na kumalatan iti nagan a Hana, kat iti agdama, adaak dito'y Dubai. Indakdak kalak daytoy a programa manang. Tadagiti dadakkel ko, ti panagdengeg iti iloko a drama ti pagpalpalabasan da iti oras. Ado dagiti padas ko nang runa idi agtutubo ak manang. Ngem adda ti maysa a pasamak, ajak ton pulos malipatan, nga iso ti kayat ko nga ibinglay. Namnamaak manang, apakaagsawan iti napatag nga adal ti padas ko, nang runa kadagiti agtutubo ita apanawan. Gaputa kaaduan kadakwada tinadursok. Rugyak manang ti agsalaysay, idi katurturpos ko laeng iti high school. Itata nagturpos ka ni ti high school, Hana. Anya ti kurso akayat mong adalan ni ti kolehiyo. Kayat ko pa'y tagina na papa. Diyak pa'y kayat ti agadal. Makabannog mo ti agadal. Anak, saan narumbang nga mabannog ka no adal ti pagsasaritaan? Ngamin, ti adal ti kakaiso na agamang nga maipatawid mi kan ka. Anya? Kaya ti asawan? Saan da kapatawidan kadagiti sa nikwata yo? Unay kayo matano kasta. Agmay may saak nga anak yo, ngam imutan dakit din. Anak, sana kasta ti kayat ko asawan. Naglawag mo timbagayo, papang. Adal, ti ipatawid yo kanyak. Di mo naawatan timbagakan ka. Dumngag ka ta ilawlawag ko tapno maawatam. Naimbag man tayo manugod dagiti dadakkel mo saan ka pa yung agadal, Hana? Awan mo ti maramidan dan niya. Kayat ko nga ron. Apay nga gisam ka. Apay dakas, makaisamak nga rod ka. Sumardeng ka man, Bogs. Ayan nga dagiti barkada ta. Kunak man da papanan tayo. Amangan ni mo na dakit ni hangout tayo Anya pa lang nga rod aramidan ta dito ingay. Si Kamot, di ka kadagtardaras. Agsarasarita tapay langkat. Nagado nga mong, Bogs. Umay kakid din. Mapantamutan iti ayan dagiti barkada ta. Amangan no makalamang damanan no inrugidan tinaginom.
Siya akong timanguray ka ni Hana. Ingka ginanan Armando. Si kantagin na Meli. Siyak ti manguray ta anak ta. Ang mga noon niya pa'y ti maaramid mo iti anak ta. No baribar ti isumbat na iti panagsaludsud ko. Talaga makaraman kanya. Armando, ang mga no nakarkaro nga agbalin asukir ni Hana no dangram. Amo madyak ugali ti kasta Meli. Nga maglablabasan ni Hana. Aramidin nalatan noon niya ti kayat na. Pangaasim ko ma Armando. Bayam asyaklatan ti manguray iti anak ta. Narigatan no agkatik kayo. Pangaasim, syaklatan ti manguray kan kuana. Ala, aginanakan, syakon ti makaammo. Yakon kabalan ta ginumbog. Dito kalatan, Hana. Bantayan ka. Saan ta na sumango ka iti barkada ta? Sigurado orang yun ko ni Di Balaymi. Hindi mo ko na nagawid ka kasta tila nga, mana. Bogs. Umiyan talangan dito hangout tayo. Total, siguradong awan mo't langan ta agawid ka dagiti tropat. Anyat oras dandanit tengan tirabi. Ha? Kas tagadi. Isa na gumaniti abagak. Saan ka na sumango ka dagiti barkada ta? Isudan ti mangibos iti arang. Dito'y talatan, Hana. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasta ti ugalik idi agtutubo akman ng Emmy. Ad-ado ti oras ko kadagiti barkadak, ngam iti kaaddak iti balaymi. Nang runa idi katurturpos ko iti high school. Taimpilit ko idi ti saan pa'y nga agenroll iti kolehyo. Ti rason ko, aginanaak pa'y, ngam sa balimet tinararamid ko. Iti lasod ti makatawan ajak panagadal, masansan ang mabartekak nga agawid, ket nalabit anapunwanen kanyak ni papangko, iso anapasamak ti kastoy. Gaputa na labas ka, Hana. Kasarsarita kay tinasayaat. Ngam baribarkit din ti sungbat mo kanyak. Agkasam, papang! Kabaalang dakpay kaya mo nakabilan ita! Saan ang mapasamak na ita no nasayat at aramidang? Siguro, saan dak ngay patpatag nga anak yaw? Tano patpat ganda? Saan dak kakabalan adangran? Kagura ka, papang! Hana. Pagbabawian nyo dating naramid yung kanyak, papang! Kagura kayo! Anya nga minti na pasama ka, Armando. Apay ako na akala tapi manaw ni Hana. Nakabil ko ta anak ta. Anya, ngam apay a kinabil mo. Gaputag lablabesen ni Hana. Di na ko ni pangpangag. Aramidin na latanon niya ti kayat na. Kakaiso na nga anak ta ni Hana, Meli. Diyak kaya ta dumano ni di kastoy ti amin. Ngam nalabit nga iso ti na itudi nga mapasama. Armando. Amom no kasano ti pananglapad ko iti bagik, Meli. Nagtep-tepelak. Nagpaspasensyak. Ngam nalabit adimtengan ti kanito anapunwanak. Sa dinong aruditan ti ayan ni Hana.
Madanagan na Armando. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kwa na iti daytoy nga ipapanaw na. Ang mga no may sagmak ti anak ta. Saan ba't ngay may dito di apok, Mele? Tatang, Apayaya, anit napasamak ta sapsapulam di anak mo. nagtalaw nga ni Hana, tatang. Anya? Apaya nagtalaw? Anit napasamak? Inong tanyo ka day? Amuyo mo ti ugali ni Hana, tatang. Natangken ti ulo na. Sukir. Iso aday chay. Saan analapdan ni Armando ti bagina? Kat nakaabil na ni Hana. Anya? Day ti agpaiso, tatang. Ay, na yan. Amo lang nga rodan di asawam to ugali sa anak yung tinutupan na palaang mat. Tatang, saan tayo ang mapabasol ni Armando? Kaya't naatatsaran ti anak mi. Kaya't na nga ilintag iti bindot nga aramidan na. Ngamsang kay bagakmat ka na kayo asaan arumbang ranyo di ubeng. Saanan nga ubing ni Hana, tatang. Adan nakam na. Mele, Ikagumaak sa pulon ti anak ko, tatang. Uray ni Armando, agsapsapol mat. ay, tsaka mo ka na kayong agasawa. Kabilan nyo, sa ita nagtalaw, sa pulon nyo motlagayam. Tatang, uray asino ang naganak, sa pulon na ti anak na nagtalaw. Ibaga tayo nga damot bidot ti asawa, gapoy ti napasamak. Ngamnas kan asa pulon mi ti anak mi. Makalawas nga data dito'y kalapaw mi, Hana. Di ka kadi pa agawid. Anya? Kalpasan ti amin ang napasamak iti nagbautan ta? Pagawidan nak? Ha? Ni, Hana, anya ti kahit mo asawan? Bogs, ti kunam kadi kat agsubliak pa iti balay mi? Ha? Sana kun agsubli jay. Nasakit tinakam ko kani papang. Iso a papasak ida. Ida. Kasano nga rodan? Anya ti planom? Anya pa'y kumangay. Makidan na akon kan ka Ada nga rodan na pasamak ka data? Anya? Hana, nabartag ta mo, ti di napasama. Uray pa'y nabartag ta. Oh. Imposible adi mo nagayatan tinapasamak ka data. Alangan mo't nga gawid ak pa'y balay mi. Nagtalawak nga rodan. Kan sa anak mo't nga gadadal. Iso nga, agdan na talangan Oh. Talaga adyakon agawid, Bogs. Natulok nga rod ti kayat ko manang Emmy. Kat awan tinaramidan ni Bogs, no di tinangikuyog kanyak iti balayda. Nang runa idi awanan ti makan mi iji kalapaw da anapanan mi. Nagdanag dagiti dadakkel na gapu iti inaramid mi. Kat nagamakda nga amangan no agreklamo dagiti dadakkel ko. Iso anakisarita da kada mamangken papang. Nakitak tinalaos apan nakaupay dagiti dadakkel ko, idi agsasarita da kadagiti dadakkel ni Bogs. Ngam awanan tinaramidan da, nang runa kat nagbunga adagos tinapasamak iti nagbaetan mi kani Bogs. Apaman ang nakapagpasngayak, kinasarita nak ni mamangko nga ituloy ko ti agadal. Taisuda kano kani papangko ti mangtagibi iti anak ko. Ngam gapo iti pride ko, jak ingkaskaso ti jaya da kanyak. Nagtalinaedak iti balay da Bogs, tanagden na kami kat ngarudan kas agasawa, nga uray saan kami pay anagkalaysa.
Anya ka mo ton, Bogs. Rabi man na si mangput ka. Nabartak ka pa eh. Apa yang reklamo ka? Sigod na, kastuyak. Sa bali, idi Adan anak ta. Iso saanan ang mabalinti sigod nga aramid mo. Hoy, Hana. Di naman isuro ti ka kung aramidan. Ni, apay nga yakasta kang agsasao. Asawa na? Ang iyang asawa? Saan ta nagkalaysa? Ang dandan na talang. Anya? Lagi pa mga arig na ngayon dal-dal mo tibagim kanyak. Iso na pasamak amin dagi daw. Anya ka mo ton? Apay yakasta kang agsasaungay. Suwadanggan! Amang ano niya ba ti maramit ko kung kabuisit ka. Sumaradanggan! Kumusta kan ditoy, anak? Mamang, Ne, apa yun, Hana? Tumartaraigid mo't dagitiluam, anak. Apa yun? nagrigat gaya mamang. Nangarunak at isumat latat ti aramid ni Bogs. Kanayin latat itayan nagiti barkada na. Hana, anak. Namog lakas to eh. Diyak lang kuman naglawan kan ko, Hana. Anak, kayat mo ka di ti agsubli ni Jebalay. Mabalin ka nga agsubli Jebalay, anak. Silulukat ti balay tayo para kan ka. Diyak kayat mamang. Kagurak ni Papang. Anya, aging ka di ita, kat di mo pala napakawan ni Papang mo. Gapo iti panangkabil na kan kaidi. Diyak tumalipatan na pulos ti panangkabil kanyak ni Papang. Iso ti makagapuno apay akasto ti kasasad ko ita, mamang. Hana, Iso sa anak nagsubli di palay. Aging nga da ni Papang. Sa anak nagsubli apulos si di palay. Talaga nagrigat ti kastoy kasasad ko. No da ako maijibalay. Sigurado ajak mapasaran ti kastoy. Nabayagan ajak nakasarsarita ni Papang. Kat amok iti kaunggak akailiw kon ti amak. Hoy, talaga nagrigat ti kasasaad ko dito eh. Anyamot nga minan ni Bogs. Sags. Saan mo tangagis iskwel akas kanyak? Ngam inal daw lata rumwar. Kanayon lata nga da ijayan dagiti barkada mi. Idinto ta siyak. Masapul ngagtali na edak dito eh. Tanda ti anak ko at agibik. Tinasaya. Ana! Ana, patulitaw! Ha? Ni Bogs? Apay na ta. Anya tinapasamak. Saan? Saan na pud no day nga imbagang Bogs? Pudno, Ana. Naamok ti damag kadagita da iti tersena. Karaman ni Papang mo nakalugan ni tinaawanan iti preno a jeep. Diyos ko. Isungarod ang nagawid a kadagos dito eh. Tapno ipakamukan ka tinapasamak. Nangruna ka. Awan sa kanong tinakalasat kadagiti pasahero. Diyos ko. Masapol nga gawid ak Bogs. Amok na kumustan ni Papa. Awan ti sang kadakamat na.
No saan na kayo iti anak mo, Hana? Mamang! Panggap na pa yan nga iso amis mo ti mapanmangsukon ka na kayo. Ijayan da bogs. Nang runay di na ibagakkan ko ana ti sitwasyon mo ijay. Nga man yan, takastoy matan ti napasamak. Awanan ni papang mo. Diyos ko. Yaklaim pagaro pa mapasamak ni kastoy, mama. Isumat lang kaya makadagiti naglabas na aldaw. Kanayan ada kayo kanipapang di mapampanunod ko. Gaya, at nadumto nga kastoya pagtang mama. Amom ka di. Asak may arimor dito'y balay ni papanggo. Binilin ng pahay ama panak ka no ijayan yung agina. Tamang tadaki ti abas tuyo. Tamangan ka no makurkurangan kayo iti abas to. Mama! Ibagak pa'y kankuana. Ana sa isaya at nudwa kami amang itulod kadagiti kasapulan yung agina. Tapno makapagsarita kayo. Ngamsaan gaya man na mapasamak. Gaputawanan ni papang mo. Papang! Pagkawanan nang na nagbali na kasukit. Pagkawanan nang namadanda nagpailuyo sa kiti-pride ko. Pagbabaw gamit ngayon nararamit ko, papang. Pagkawanan na ko, Kasakitanan kanyak day di apagteng manang Emmy. Ti kalaat nga ipupusay ti amak, gapo iti aksidente. Ti pakakonsensya aklaunay, pimusay day di papangko, ajak man la nayibkas ken kuana, anabayagan analipatak tigura nga immukuok iti barukong ko. Ano panunutan anaimbag, ket siyak mutlaeng ti makagapo. Kapilitan ang nagsubli akon iji balay mi, apaman ang naitabon day di papangko, akadwak ti anak ko, taawanen ti kadkadwa ni mamang. Di tamoten ang naalukoy nak ni mamang, nga ituloy ko ti agadal nga uray addan anak ko. Iti ababa asarita manang, nakaturpusak, ngem ni Bogs nga ama ti anak ko, intultuloy na tinakibarkada, kat arig na linipat na kami pa yan, tanaamwaklatan nga immadayo, kat di naman laim pakaammo tinapanan na. Idinay kanak iti oportunidad nga agabroad, jakon pinaluspusan manang, nang runa kat suportado nak ni mamang ko. Agtawan itan iti sangapulo ti anak ko. Ngam aklunak nga aging ita, imot ko pay laeng iti barukong ko tinalaos a panagbabawik, gapo iti ipupusay ti amak, adi kam man la nakapagsarita iti nalapat. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Hana. Hana, anyan tinagbalin apadas mo. Nasaem, gaputakas iti insalaysay mo, nagpailuyos ka iti pride, nga iso ti makagapo, no apay asaan kayo anaurnos, iti daydi amam. Anya nga rod pagayam ko, adda ditan, saanan ama isubli ti naglabas kunada nga roden. Iso ati makunak,
Kanayon nga ikararagam day di amam, tapno uray kaskasano, lumagan ti dagensen akup kupikupam di tabarukong mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag